Halleluiah. Tu ciangciang gualzawhna matutna hong pia i biak Pasian minthanna le vangliatna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni a nunung ni zong hi a, i hun lah nuam semsem inah, thu le la lah nuam semsem, i hun lah bei semsem ta inah, bang phawk ka hiam cih leh, Tamu Mual mel kikhelna, Topa Jesu mel kilamdang inah, vuk sang inah, pak zaw inah, Topa Jesu a mel hong kilamdang laitak inah Peter in nuamsa lua ahih man inah, Topa nang a ding bu khat, Elijah a ding bu khat, Moses a ding bu khat hong lamsak ning a cih mah bang inah, mate, ka cih nang bang thei lo inah nuamsa mahmah ing. Hih worship ah Pasian min phat inah thu lungngai inah, lungngai leng nuam semsem ci inah, lungngai inah lunglut takin Pasian i phatnate Topa in a siangtho a namtui in sansak hi. I thupha dawhna, i thupha ngahna hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ahih leh tuni zingsang lam a tawpna hun thumna, a masa penpen inah, hih lai-ah computer ka et kik leh computer ten a khelh khat na na om ahi ve. Inah tua pen zani a i sinte lakah laimai 17na maw, tua hehpihna tawh laimai 17na hi inah, nambat 8na, Kain le Abel biakna cih pen a nuai-a na la to kha ziau in, computer in a nuai-a Moriah mualah Isaac biakna in pia a cih pen na la to kha ziau ve, computer in na la to kha inah, a lian pen khial inah, Genesis Piancil a lian 4 hi ei guai, Piancil a lian 4 na laihsak vo maw. Piancil a lian 4 a neu 1 pan 16, Kain le Abel. Mate, Kain le Abel. Tua hong thum ing ei, a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Dena brother pang gente thuthuk mahmah, thungetna cihte tampi manpha. Catholic pawlpi sungah kicing mahmah. Singlamteh ciamtehna, Topa Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna, singlamteh ciamtehna lo tawh thungetna kipan lo. Tua khit ciangin a manpha penpen Topa Jesu hong hilh thungetna, kam nai nawng tampi tak ngen inah, luilui le ngah deuh dingin ngaihsun kei un, mate. Hih bangin na ngen un a cih thungetna a ngen pen Catholic Siangtho Pawlpi. Bang hiam cih leh Jesu inah nungzuipite tungah vaikhak, nungzuipite tawh a kizom Catholic Siangtho Pawlpi, mi siangthote nungzuipite tawh salampi a tawn, mate. Ahih maninah Catholic pawlpi pen Topa Jesu hong hilh bang, hong sawl bangin gamta nungta ahih maninah, tua thungetna pen thupi kisa mahmah inah, biakpiakna i lut ding cianginah, biakpiakna sungah vantunga om kote Pa aw cih la pen lunglut takin sa in i khitui bang luang ahi na. Tua ahih maninah tua thungetna pen na min siangtho kiphat ta hen. Hi a taktaka na min siangtho, Pasian min pen a siangtho ahi ve a taktaka maw. A mantakin ci, Pasian min siangtho pen kiphat ta hen. Na gam hong tung ta hen. Ei sung taka Pasian gam hong tung le bangza nuam ding. Ahi na guai. Bangza nuam ding. Innkuan sungah Pasian gam ki-itna. Itna omna munah Pasian hong tawntung hi. Pasian pen ki-itna hi. God is love. Pasian pen ki-itna hi. Tua hi leh na gam hong tung ta hen. Tua thungetna bangza in manpha. Nihna, mite mawhna ka maisak mah bangin kei mawhna hong maisak in, i maisak takpi hia? I maisak leh Pasian ei mawhna hong maisak ding, thupha hong luang ding hi lian ahi ve. Tua thungetna manphat a. Zingciang thai ciang bang ka nei diam ci lungkham ken. Mate, vana leng vasate nangawn zong sal nei lo, an ngawl lo ci. Halleluiah. Nisima ka khamkhop an nek tuidawn hong pia in. Tua thungetna bangza manpha. Khemna hong thuaksak kei in. Mate, khemna i thuak zawh loh ding. Thungetna, Topa Jesu Khristu thungetna pen khat zong paih ding om lo. Tua thungetna khit cianginah, nihna, i pawlpi inah vantung thungetna khit cianginah, vantungmi Gabriel in Tonu Maria a nosiatna, Ave Maria thungetna. Luka a lian 1 neu 28 pan 38 ciang. Thungetna. Ei Khristiante inah a diakdiakinah gupkhiatna i ngahna, gupkhiatna dak a kisatna, Angelu, i lapi, Khristiante lapi hi Angelu ci pen maw. A mantakin ci leng bel sun 10 le ning zun ciang Angelu pen i hih ding ahi ve. Pasian vantungmi in Maria kiang thu zasak hi. Kha Siangtho vangliatna tawh to duak ahi maw. Tua thungetna manpha mahmah. Thungetna hi lapi la hi. Tua khit ciang kimot ngelh lo. Nungzui 12te a upna uh sungkhawm. Upna kibang lo, kha kibang lo, sandan kibang lo, pawl kibang lo, kideidan kikhen thang a om loh nading un ah a na sunkhop uh. Upna kiciamna van le lei a piangsak a, a vekpi tawh kicing Pa Pasian ka om hi ci thungetna 12te mah na. Tua khit ciang mi siangtho Paul uh in ah upna, lametna, itna om lo in ah vantung gam kitung thei lo hi, a thupi hi ci ahih manin tua i pawlpi in kipsak in ah itna thunget, bangci upna thungetna. Tua khit ciang ah lametna thungetna. Tua khit ciang itna ngaihna thungetna mah te. Thungetnate maimai lo hi. Tua hi i pawlpi pen kicing lua ahih manin ah i pawlpi in ah Living Crusade, a nungta khi thungetna cih bang nei khikhin un. Tua ciangin ah benediction, kudaw miatphu, siangtho pumpi biak hun cih nei. Tua ciangin ah biakpiakna misa cih bang a khen. Tampi a nek a nawi tampi om lai, tel zo lo, kicing mahmah. Tua khit ciang i pawlpi in ah mimal thungetna mah te. Dena brother pang gen mah bang mah te. Khikhin mai lo, mimal thungetna. Mimal khat ciang nei lai. Suak taktak a maw. Khat le khat thu kingetsak hi, i pawlpi in ah tua bangin ah thungetna hong hilhnate pen thupi mahmah hi cih tua hong pausak nuam ing. Tua ahih manin ah thu i nget ciangin a thupi ah i lungtang thupi hi. Gentehna in ah khi 50 khin ding, thadahna pa lo ding maw. Thadahna le zulhtat dopna pawhawhnate hi lo ding. Ei i cianma yin zo lo ding khuk ding pen tu ding lunglut taka a kia ding lel ding. Pawlpi in hong kham lo hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Siate khong tote khong mu kha le cia laupi a huk dingin lungsim om nawn pek mah lo. Ai na. Tua sanga tu hi thiat ding, lunglut ding, na lungtang. Thu i nget ciang i neu deuhdeuh, neu deuhdeuh ding, kigawm ding, a veka choh ding maw. Lunglut mahmah ding, lunglut taka thungetna, lungsim tamkhamte damsak ding hong pai. Ai na. Tua thupi. Tua ciangin ah ei i cianma i tawh kituak lo a ding thei lo, cia khuk ah meima om ci khawng maw. Khuk ding teitei ding cihna hi lo ai ve. Tu lel ding. Ai na. A na cih bang hi lo. Tua ahih manin i lungtang ah gentehna in ah khuk dingin ah i khuk ding ciang lunglut lo kei pen, lunglut thei lo, i khuk hong na gawp hi thei mahmah lo ahih leh tua tu hi thiat a lunglut taka ngen thei dinga i hih leh tu lel ding. Mate, ai na, a yang thadahna hang hi lo ding maw. Tua pen a thupi khat ci ni. Tua ahih leh denin ah i maban zom le hang. Laimai 16na ciang tung hi ve. Gukna zo i dah sagihna ciangah nek le dawn tan tawh kisai, sianthona tawh kisai. Kei ka siantho bangin note zong na siangtho in ci, ci lo hiam a de. Ai na, la zong kiphuak. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah i thu a khum nai lo. Zingsang i gente na phawk lai uh hia guai. Mangngilh nai sam dia mate, tu zingsang hi sam hian maw. Tua ahih manin a ban zom ni, Rom a lian 14 a neu 17. Rom a lian 14 a neu 17. Pasian ukna gam pen nek le dawn tawh kisai thu hi lo a, Kha Siangtho hang bek hi. Ai na, mite nek le dawn tawh buai, pawlkhatte na zu nete dawi za maw, voksa nete kau za a maw. Mate. A piangthak lo a ngaihsun. Ai na. Pianthakna pen kuaman tel lo. Tua ahih manin ah mi siangtho Paul in ah Pasian ukna vantung gam tun nading Pasian ukna gam pen nek le dawn tawh kisai thu hi lo in ah Kha Siangtho thu bek hi. Kha Siangtho tawh kisai thu bek hi ci. Pasian ukna gam pen nek le dawn tawh kisai thu hi lo a, Kha Siangtho hang bek. Lai Siangtho na om uh hia, i simsak dia. Simsak nia ci teng khulam sin vale. A u tawh mai ciang Pa Mung a buai lo tam maw kua, a mu masa penpen khat in hong sim dih ve vua le hih. Na na zong kawmkawm vo maw, na muh lian uh ciang hong ding to lian vo maw. A mu masa sa hiah Lai Siangtho Rom a lian 14 a neu 17. Korintu masa lian 10 a neu 31. Na khempeuh Pasian dingin zang un la ne un. Mu ta maw? A mu om ta hia? Lungdam e. Ya, maih tawi sim maw, kizak kim kei kha leh mate hehpihna tawh. Rom a lian 14 a neu 17. Bang hang hiam cih leh Pasian ukna pen nek le dawn tawh a kisai thu hi lo a, Kha Siangtho hangin i ngah Pasian deih bangin gamtatna, kilemna, lungdamna cihte hi zaw hi. Tel thei a, lungdam lua ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah nek le dawnte cih dan hi lo, Kha Siangtho thu hi, lungdamna, lungnopna, itna cihte hi zaw hi. Ka khualui uah ka neu lai-in ah RC makaipa a kici khat om hi. Tua makaipa pen ka khua uah Zang Sial Man pa a ci zong hi, a thei om ni uh teh. Tua pa in ah gam zong vak in ah, sa zong man thei, zang zong nei. Vai a tun ciangin ah zu thei khuang khat lup in ah tua pen tui sial leih lo in ah tui min sa vot leihsak ahi. Tua pen tep, kam khat tep kikek in ah a hoih bek ciang a, a val ne vet lo, koih lian ahi. Mi khat zong kitawngsak lo. Tua a nek nang la kham lo. Siatna la bawl lo. A mang. Siatna la bawl lo. A yang ka khua uah pawlpi khat, Church of Christ, CC a kici sung pan ci ziau ni. Tuate pawl in a pen zu ne ciang a lawkia mu. Maw, dawiza mu. Amau ciang a uisa ne lo, puanpawi silh lo. Gentile mi cin eite tawh kikhawl lo hi lai. Khawl ding hong kikham hi lai. Maw, siangtho nuntak sinsen bangmah hi lo. A yang tuate lakah a makai kha, pa khat sin hi a min lo leng kilawm sam ken. A makai a kimuang penpen khat, a siangtho penpen khat pen. Tuate, tua pa bangin pen mu neu mahmah tua. RC makai pa lawki ci dan a mu. A yang aman pen khua sungah party phoih in ah khua sung buaisak, kitawngsak, mi kilemte kisiasak den ke. Maw, siatna bawl den ke. A kilemte kitawngsak. A yang hi cian leng a puatham siangtho mahmah. Tuate gel pen Pasian mai-ah tua Catholic pawlpi sung RC makaipa le tuate, tua CC te i makaipipa pen Pasian muhna ah tawi bek leng aman zu ne kham lo, siatna bawl lo, mi hehna hong gen ngei lo, mi kitawngte kilemsak hi lai. Hi in ah zu khat zong ne lo, puanpawl zong silh lo, uisa zong ne lo. Aina siangtho lua. A yang hih pa in ah mi kilemte kitawngsak, mi innkuan sung buaisak, khua sung buaisak. Hihte gel Pasian muhna koi a sia zaw tam? Koi sia zaw ding a hia leh, tawi kibuk leh koi lam in buk ding? Tua hi ciangah Topa Jesu in ah Marka lian 7 a neu 15, pualam pan a lutsuk pen zun le ek a kithakhia lel in bangmah siatna om kei. Lungsim pan a paito in ah kam sung pan a pusuak in mi ninsak in mi buaisak hi, tua pen sia zaw hi Topa Jesu in ci hi. Maw. Tua ahih manin ah Pasian ukna gam pen nek le dawn tawh kisai thu hi lo a, Kha Siangtho thu bek hi ci. Pasian bawlsa na khempeuh siangtho ne thei, a yang ciangtan thei ding. A val ah i gamtat leh mawhna. Itna khempeuh pen Korintu masa a lian 10 a neu 31 ah mi siangtho Paul in ah bang ci ta? Pasian minthanna hisak un ci. Halleluiah. I nekna i dawnna hangin Pasian minthanna hi ding. Tua hi leh guai i nek ciang Pasian minthang ahi a, Pasian min sia ahi a. Jesu pawlpi pen, Jesu pen khuavak, leitung khuavak hi a. En Jesu liah i hi a. Jesu khuavak a tangkhiasakte i hi a leh. Pasian minthangsak i hi a, i nekna hangin. Mite in hong muh ciang a lai lawki ci dan in hong mu ahi a. Mite in hong muh ciangin ah, aw, Jesu nungzui taktak, man taktak, Khrist le a pawlpi taktak hi hi ci a hong mu ahi a. I nuntakna khatte kisitel ni maw, khangnote, nu le pa, ute naute maw. I kem ah mate. Kei mite in hong muh ciangin ah Jesu khuavak ka hi a, ahih kei Jesu liahkha ka hi a. Ka nekna, ka dawnna le ka gamtatna ka khuaek in ah Pasian minthangsak ka hiam, Pasian mindaisak ka hiam? Aina. Tua pen en ei le ei kithei lel ding hi a. A yang in ah i nekna, i dawnna khempeuh pen Pasian minthanna a zang thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian minthanna hisak un ci. Galatia lian 2 a neu 12 ah Peter in Gentile mite tawh an nekhawm Judah mite a kitanna hangin kihemkhia hi. Mi siangtho Paul in tai. Bang ci leh Jew minamte ngeina, Jew te Israel minamte hi, eite pen buangtang, ei pen a siang lo mi ni nong ci ei. Ei tuni kisiangtho sak mahmah maw. Gentile mite pen Israel mite na nin ci ei. Kiho thei lo, an nekhawm thei lo. Kha Siangtho itna Pasian gam Topa Jesu hong phuhte Kha Siangtho hangin ah Gentile mi om lo, Judah mi om lo in ah pawlpi khat in neih sang khawm ciang Peter in an nek khop ciang a Judah mite muh ding lau in ah hong kihem ahi ve. Mi siangtho Paul in tai hi ci maw. Pasian bawlsa na khempeuh siangtho hi. Pasian in kuamah deidan lo hi. Sila sila lo om lo hi. Mate. Ci-in ah a sianthona na na gen hi. John a lian 2 a neu 1 pan 10 ah tui lenggahzu suaksak. Topa Jesu in tui pen lenggahzu suaksak. Kanaan mopawi zan ni a mu hi lo hiam mate. A la tel mahmah ding ve. Kanaan mopawi in ah i zaksa mah bangin ah Kana mopawi in ah Topa Jesu le nungzuipite nu Maria te zong mopawi va sim. Dena brother pa gen mah bangin ah lungmui zang va sim. Tua le a zu bei, a bei ciang Tonu itna le thukhualna tawh kidim ahih manin nu i cihte a mai mai lo, thukhual. Mate nute pen. Tua ahih manin ah amah in ah Topa Jesu kiangah lenggahzu bei ta hi a cih ciang Topa Jesu in numei aw, ka hun tung nai lo hi cisak. Numei cih pen bang a gen nopna, nang le numei kikal na suan le na khakte Eva, gulpi lutang tuan kham zo lo Eva a cihna hi lo in ah Ave, Pasian in a telkholh nu, numei mate. Tangtawm pek a Pasian a telkholh nu, ka nu pek a kitelkholh nu hi ci a gen, numei maimai hi lo, numei. Ci-in ah dawng in ah tua khit ciangin ah ama hong gen bangin ah sem un ci-in ah tui pen lenggahzu suaksak, thambelpi guk, zan i zak mah bangin ah Israel mite kisiansuah i zak thambel tui a om guk a om pen dimsak in ah, thambel a om pen tui dimsak in ah tua pen lenggahzu suaksak in a cep takteh zubawlte in zuphungpa cepsak ciang nak khauh bua mah, cil lo mahmah i cianga tua zuphungpa pen zubawlpipa, ei pau le zubawlpipa pen lungkim lo in ah zi nei tangvalpa sam in ah a sak cianga mite in mopawi a kham le lenggahzu a cil penpen, a khum penpen hawm masak in nei in ah tua khit ciangin ah a nung ciangin ah a khum lote in hawm hi. Mite in lenggahzu a cil penpen, a khum pen hawm hi. Mite in a kham gawp khit teh a peng hawm pen nang na hih leh tu-in ah na sit lai hi ci-in ah tai hi ci. Tua ahih manin ah lenggahzu zong kikham thei hi. Mate, aina lenggahzu zong kikham thei hi. Tui pen lenggahzu suaksak. A hiang Topa Jesu in lenggahzu a ne hia? Ne. Aina. Sawltak a lian 10 a neu 15 pan 41, 42 ah Pasian in siangtho hi a cihte siangtho hi. Dena i gen mate, Gentile mite Peter Joppa khua om laitaka Cornelius in ah sam Gentile mite in amau tungah Kha Siangtho a tun ah Pasian in mi a deidan lohna. Timote nihna a lian 5 neu 23 pan 24. Timote aw, na gilpi a natna hangin lenggahzu tampi na ne in ci lo, tawmtawm na ne in ci, mi siangtho Paul in maw. Tua hi leh Luka Lai Siangtho, Luka Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh a lian 7 a neu 33. Luka a lian 7 a neu 33. Jesu in zu ne hi. Tua Lai Siangtho, Jesu zu nekna Lai Siangtho na mu ngei uh hia? Khatvei Pidawta ah Sia Pau Hau a ci ZBCM siapa kiang ka hawh leh Seven Day siate a khua bel buan le hi in ah, min bel gen se dan in ah, a siapi section van khat hong om in ah, tua leh kituah kha ka hi ve uh a, ka kituah khak uh ciang kei zong Kawlpi Vuisili pan a tung phei pan ka hih ciang a, ei lawm, tu nang koi pan na hiam ci seisai. Ko Sia Pau Hau tawh kingai mahmah ka hih ciang uh a, Pasian sungah nasem khawm ka hih ciang uh a kihawh. Kei Chiantai pan hi ing ei ci. Amah Chiantai pawlpi kem Sia Michael hi ei ci-in ah meihsiat a, a thusim lo lua. Lawm, No RC ten hong ci pah mawk hi ve, seisei a. Seven Day te vai taktak. No RC ten zu na neknek pen zukhampin vantung gam na tun sawm mah na hi vua hong ci seisai. A tua pen Lai Siangtho khat hong pia phei pah lian. Amah pen kisen minsak lo ciang Mang Lai Siangtho tawi kheukhau se. Tua, kei zong ka si nang thei lo ka ciang a, kei zong a nang tua lamdang ngen si cia le sia. Jesu in zong zu ne hi lo maw? Ka cih leh zadah pek mai. Jesu in zong zu ne hi lo maw? Ka cih leh zadah lua. Kum hizah Lai Siangtho kum 10 dektak phial ka sin pen Jesu in zu nekna limlim Lai Siangtho sungah mu nai keng ci. Aw nang tua dan a kum tampi sin mu lo ne ken mu ing ei. Ken bangmah sinna nei keng ken mu ing. Ci khialkhial kai ve. Luka a lian 7 a neu 33na hong simsin aw le sia. Johan hong pai-in zu le antangin a om ciangin dawi ve hi a ci uh a. Mihing Tapa hong pai-in zu ne, sa ne, an ne a om ciangin zuhaipa, sahaipa, siahdong mite kithuah, siahdongte tawh kithuahpa ci-in a ko uh hi ci. Ngaihsun amah hong mipil khat ahih ciangin zu ne lo khat pen zuhaipa ci-in kiko thei lo. Mangpi in zu ne kilkel lo pen zuhaipa ci-a kiko thei dia. Sa ne lo kilkel khat ning in pen sa khat zong ne lo ding, sahainu a kici thei dia. Voksa khat zong ciam lo khat pen voksa hainu kici thei lo ai. Ai na. Tuate Jesu zuhaipa ci cia zu ne hi dia hai kei zong. Ai na. A man hia. Tua pen a man tel lai cianga ngaihsun de duina. Tua pen zu hi kei uai hi. Ci seisai seisai. Aw sia, uai hi mawk maw tua leh, aw, uai kikham thei lo maw ka ci he. John lungdamna John a kha lian 2 a neu 1 pan hong sim dih uh. Kanaan mopawi hong sim lian. Tua Jesu i suahsak tui lenggah zu a suahsak pen cil lua mahmah ahih cianga a zu phungpipa in thei lo. Tua ciang zu bawlte in zu phungpipa a va piak le cil lua mahmah sa ahih cianga zi nei tangvalpa sam ci ven maw. Mite in mopawi a kham leh lenggah zu a cil penpen hawm masak in en mite in a kham gawp khit teh a peng hawm pan nang na hih leh tu dong a cil na sit hi ci. Ha, mite in a kham gawp khit ciang ciang cih nang thei nawn lo. Ai na, lenggah zu zong kikham thei. Kei zong tua cianga Pasian bawlsa na khempeuh siangtho hi, tan ding khat zong om lo hi. Rom a lian 14 a neu 17. Tuate gen kai ve. Ina hilh cian suk ina hoih tak gen a cih nang thei lo. Maw, cih nang thei lo, maizum mahmah. Tua cianga bang hong pan leuleu hiam cih leh Sabbath le Sunday cih hong pan leuleu. Pasian a ding ni khat pen kum 1000 zong hi thei, kum 1000 pen ni khat hi thei. Calendar pen Catholic pawlpi RC te bawl, Christekaret aina calendar pen. Tua hi cianga kici toto le aman Sabbath ni pen Sabbath kua ding kibawl, mihingte a ding kibawl maw? Sabbath a ding mihingte kipiangsak maw? Hong ci se, ei tua lian hi ci tua Lai Siangtho hong man lian. Kei zong tua hi leh Sabbath le mihingte koi lian zaw ci, ken lehdot lian. Mihingte, mihingte a ding Sabbath kibawl. Sabbath ni Jesu in tang lo. Sabbath ni in a nungzuipite tawh buhvui zut. Sabbath ni a ukpa Jesu. Aina. Tua cianga Sabbath ni a ukpa Jesu, a Sabbath pen mihingte tan ding, mihingte pen Sabbath sang lian zaw. Aina, Sabbath ni a ukpa Jesu, Jesu in Sabbath tang lo. Tua Sabbath tang lo Jesu pen Sabbath ni a zing ciang thokik hi mawk hi. Aina, Sabbath hanga gupna kingah maw Jesu hangin? Jesu hanga gupna kingah. Cih thu teng deihtak hilh to gen to lian. Tua leh Sia Pau Hau in, Sia, Mangmuhna a lian 1 a neu 10. The day of the Lord, Topa ni in Kha Siangtho tawh ka kidim hi ci ve ci khawng amah ei lamang pang mahmah bilbel Sia Pau Hau pen. Kici to, kici to ina. Kolose a lian 2na sungah a neu 16 ah, Sabbath ni a zong, khadet ni a zong kuamah in tan ding ngeinate bawl nawn kei un. Ci-a a genna teng deihtak ka hih toh ciangah a cih nang thei lo. A tawpna ah Maria thu gen, hong tung zan ni a i gen teng ci ziau ni, tuate phihna gen leng. Tua teng tawh ka phi sian thei lo, a cih nang thei lo, amah Lai Siangtho phensak, amah bel manlang mahmah hi bilbel ai. Kei bel a gen hi in amah phen hi ve. Amah bel Lai Siangtho lem khawng manlang mahmah hi bilbel ai ciang khawng. Amah phensak, kei bel gen ziau sia tua, tua, tua ci leng amah bel na lem ziauziau. A tawpna a cih nang hong thei lo, hong heh lo kei mahmah ai ciangah. Bang hong ciam cih leh tun i za kik lo hong Sia Pau Hau in thei lai ding a ve. A man lo hi leh kigen ngam lo ding khawng maw. Ciangah amah bang ci hiam cih leh, no alsite cu khamkham in ah vantung gamah na pai sawm leu ci ve, no alsite kha pen nong lawh ding kitang ci mawk ei, naupang vaisa peuhmah kei, mi lah tam mahmah ta. Kei zong ka heh suak pian ai tam maw, kidek zo lo. Ka lai sai sia, ken tua sang no Seventh Day te kha pen biakinn sung khawngah tawl kimek in ah, biakinn khawng tawhkal in palikte khawng lengsak ziahziah, kha pen nong lawh khak ding lau peuhmah zaw ing. Naupang vai taktak ei mah tak. Pasian thu kikumkum in kitawng. Tua ka cih leh, heh lua kisa cih nangin thei lo, mipi awng zeizai. Siapa hau in, nan ne, nan ne, malang tak ciah mai zum huai hi, siapipa Sia Michael te khawng nang a lang zong pha kei ni teh ci. Ina, maizum taka ciah ei. Bang hiam cih leh, kei Chiantai ah 2003 a kipan ka om ina, Chiantai ah 2004, 5, 6 kum khawng pawl ah khat ah. Deihtak a conference le mission hong kisiat takte a sia sem uh gawl mek ka ciang a upaten. Sia siam hong tai ina, hih bang tungsiah lai ka sim leh ka upaten ka gawl hong mek ci. Tua khit ciang a conference te kei pen a thu khen mangpa dan a khi kiang ang pai leuleu ina lai khat tawh. Kithudeihsak in aana bekbek ko thu neihna hi ci-in ah, mission ka siapa hong gen ciang ka tangvalte un ah om thei lo heh lo in a gawl mek kha hi sia ci a. A kei la thukhen mangpa hi peuhmah lo a lai bang pia kei. Tua pen ken tel lua ka ciang a siapa in ah, section van siapa in bia a gen ding, a gen bangmah gen ngam nawn lo maw. Aina. Cih dan hi, ci ni gentehna i gen le sung sau kei e. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute i gen nopna ah Topa Jesu nang an zu, Topa Jesu in zu kham ngei lo hi. Aina. Ne thei kham lo ding. Aina. Kham pen mawhna. Tua Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, zu na ne kei un a cihna Lai Siangtho a thei kua? Thuciam Thak ah, Thuciam Thak ah. Zu na ne kei un. Mun khat om. Tua lote, zukham luatna, Galatia kha lian 5-na, mate. Zukham luatna, enna, muhdahna, huaihamna, si le sagah, mate. Zu nekna ci lo, kham luatna, mate. A vala nekna vive ci. A vala nekna gamtatna vive mawhna. A yang mun khat ah, Efesa Lai Siangtho a kha lian 5 neu 18, na en sin lai sung uah. Khamtheih zu na ne kei unla, Kha Siangtho tawh na kidim zaw un ci. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim zaw ding bel hong hanthawn. A yang a nete hell sung tung ding piangthak lo cihna hi lo. Tun i pawlpi pen universal leitung mun khempeuh tawh a kisai ahih mah bangin ah, i pawlpi in ah bang ci hiam cih leh, gentehna in kei. Ken ah tu laitakin ah gentehna in ah guah thuak ding vot lua, a i mih lau lua, zatui ah zang thei dingin ah, lawmte pau le takok no khat, va de. Takok no khat pen dawn ding. Zu pen pipa di bang om ding. Tua takok no khat, pek nih pek khat ka dawn khit ciang, ken ah ka cing lum in ah, a i mih ding pen, bang bang ci lo ka cidam. Tua ang ah la kham lo, siatna la bawl lo. Gentehna in maw, tua dan a ka om leh. Tua ciangin ah, Pa Mung in ah, kei tawh kithuah dingin ah, koi pek khat, koi, hong la kik o hai khat, takok khat, hai khat ci ding, a tawpna ah, a kham lo ding, a kham ciang a, buaina a bawl zo kei zongin ah, ciah zo nawn lo ding, siatna a bawl ding. Ama a dingin ah, zu pen a tan ding. Aina. Ken pipa sawm om zong ken them zong kham lo, zatui ah zang thei, cidamna zang thei ka ci a, kei a ding pipa sawm om zong a siangtho hi ci pawlpi in. Tua ahih manin ah vantung gam i tun leh tun loh ding pen ei tawh kisai hi. Maw, a kikhamte kisem nuam hi, naupangte kiang, ka lupna khan a singkuang na hong kei vo maw, i paten i nuten bang koih e leh hong nuam sese. Aina, a kikhamna khat peuh. Tua ahih ciang a, Pasian in khentel theihna hong pia ahih manin i lungsim sungah Pasian in hong guang ahih manin ah, tuni-in ah, aw, ken hih ka nek ciangin ciangtai thei lo ing a, kham ka kham pen mawhna hi, a khamna bek mawhna. Ka kham khit ciangin ah, ka kam panin ah, a sia kammalte pau. Mi nih, mi buaisak thei ka hih manin, hih zu ka tan kei leh zu khamte pen vantung gam tung ding ci om lo ciangin ah ka tan kul hi ci ken, kei le kei a ka tan kul hi lai. Aina. Tua ahih manin ah tua i nek teitei le thei teitei a mawhna bawl i hih manin ah mate, i mawhna lian mahmah ding. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah ei tungah hong koih. Mi khat pen ei thu tawh vantung gam pai uh ciah te na dama kisuai thei lo ei maw, kisuai gawp thei lo ei na, kikai gawp thei lo. Tua ahih maninah khat inah gentehna inah dena ka cih bang a, ken ka nekna hanga siatna khat zong bawl lo, zong kham lo, cian mah i cidamna a ka zat thei le kei a ding a siangtho, Pasian bawlsa pen a siangtho hi. Tua hi ciangah lawmte khat inah bang gen hiam cih leh, ka pianthak ma inah zu hai khat pen nai lang bang ka dawn ci. Ka pianthak khit ciang set kan nih khawng pek ka dawn ci. Manlang lua. Siate nung mu kha leh, pawlpi mite nung mu kha leh, lautai ciangah pheksa dawn ciangah, tua bel a den ciangah ngasa i beta lui, lui ah ngasa i beta mu mel lo, gu khawng i suk ciangah suang nuai ah ngasa teng a kham ciangah hong lamkhiat ngeingai dan a mate. A sungah i na sep tak ciangah pai thei nawn lo i ciangah kilang ta. Tua i ciangah RC ten zu huan in AG te, Tuiphum te, UPC ten kham a cih tua hi. Lau luat di zong hi sam lo maw, tua dan a. Pianthak cianga, pianthak ma pen damtaka lau lo taka dawnin pianthak hi ciang bel mi mu ding lau ai cianga, vitsa dawn ai cianga, tua bel vitsa dawn pen deihtaka tua in na sep kik cianga gulau ta hi maw. Tua ahih maninah Pasian bawlsa na khempeuh siangtho, i pawlpi inah hi thei hileh kei ka siangtho, siangtho ding thupi hi. I nekna i dawnna hanginah unau a puk loh ding le zong nek loh ding kidop ding hoih hi. Mi siangtho pawl un ci. Tua ahih maninah a thupi penpenah Pasian bawlsa na khempeuh siangtho hi. Zu khaini zan hih kei le hang i cian ma i hoih in hoih penpen hi. Ahi zong vantung gam tan nading hi lo hi. A telsiam in Topan thupha pia ta hen. A vala na gamtata na nek na dawn le mawhna ahih manin vantung gam na tan thei ding hi. Pasian in a vala gamtatna limlim deih lo. A vala kampauna gamtatna khempeuh mawhna a kilawm a kituak a gamtatna pen Pasian deihna hi. A telsiam in Topan thupha pia ta hen. A vala ne lo ding. An zong voksa khong duh ta cin a valin a lum a tangin hensuk leng i sungin na zo kei le bel a zan thapai a ziu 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 sa mit dong mang kekei ei ve, mawhna hi ei tua zong. Aina. Tua ahih maninah zatui hoih penpen tun ketinah beng bang pen cin hi. Zakangte khawng ahi zong tuate pen ketinah inah na sung pai ziu ziu sa zatui nai lo. Phulun kang tawm khat tawh them ci khat hel na ni le cin phek sa khak lian. Aina dam lian. I zat khelh ciang hinah siatna aina. Tua ahih manin a val limlima zu le sa an bek hi lo, a vala kampauna, a vala gamtatna khempeuh, a val khempeuh mawhna a kilawm a kituak pen Pasian deihna. Tua zat siam ding pen Pasian in mimal khat ciat tungah conscience khentel deihna ong pia hi. Topa telsiam in thupha pia ta hen. Mite mai-ah khuavak banginah lam a lak zo ding. Mite nong muh cianginah i hihnate, i nekna, i dawnna a kipan i sepna, i bawlna Pasian minthanna hisak zo ding. Kem a hong pai a tate khempeuh zong Topa in a thakin thupha pia kim ciat ta hen. Tel lo a om hia guai, hih tawh kisai dotnop. Na dotnop om hia, hih zu tawh kisai zong. Om lo maw? Om maw? Zu tawh kisai ahi zonginah a tuamtuam. Biakinn sungah dena, biakinn sungah. Topate siate in kamnam phingphing kawma hong sermon pen a kilawm mah diam ci. Kamnam phingphing a sermon om ngei maw le guai? Ken thei ngei lo kai maw? Kei mang nei ngei lo takpi hi pah lel. Nidang mang pen ka nungzuite nangawn zong nidang pen ci mai ni, kei bel kamsia maw. Ina ka kum zong 40 hong tun tohte i kum in zong thu hong gen pian teng leh, mihing i ciangin a ne ciat, a ta ciat om mah banga haksatna om lo hi lo ciah, haksatna tampi om ina, 2016 kha ko kha ka tanu mawtaw khat in hong taih lupsak ciang pen tawmcik khat pen an ne zo lo ci ni, mi laka gen ni klop Pasian tungah ngan thu ngen kap khitui luang in om ina. Tua ciang tawmtawm hih bia i cihte khong a su thei pan kai. A yang kin hun zang ding ka nak le ka kam khat zong namsak lo hi. Aina, tua cianga ken bel Lawmten a piaukawng ci-in ah, zu piaukawng bel ngai nuam keng. Hi ziau lel. Piak taktak a, zu piaukawng bel ngai nuam lo. Kei ngaih nop pen Kha Siangtho piaukawng hi. Halleluiah. Kha Siangtho in ah i thugen hong zang ding, hong zang ding, mite lungsim na sukha ding hi vaw. Kha Siangtho na lawng ding hi vaw. Tuate pen in ah na sep ciangin ah mate kikhelna tampi tak om hi ei guai. A piaukawng ci bel ken deih lo. Ken a piaukawng a zang zong thei nai keng ei. A zang kha i om lo khial ni. Tua ahih manin ah siangtho ding. Kha Siang thugen ding khat ahi zong, siampi topate zong, siate zong, upate hi zong, mimal thugen ding khat pen siangtho sinsen ding hi. Cih pen Pasian deihna hi. Topa telsiam in thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah biakinn sungah zukham teng pai cih pen Pasian in mawh nei mite it hi ei guai. En zukhamte khong i neu mu mahmah, i deih loh, i nehpik, i hawlkhiat leh bel kikhial thei hi ei. Siatna hong bawl kei nak leh maw, siatna hong bawl ding, i Pasian tau khong, i biakna khong hong nawngkaisak ding, a na hong siat hong pia ding maw, tua bel hepkhiat ding mah. Tua hi kei a hong tut hithiat a hoihtakin hong ngaih nak leh pen Jesu in mawh nei mite, i nu le i pate in ah tate a gina lo penpente it pen hi ei guai. Jesu in mawh nei mite it penpen a mawhna bek a mu dah hi. Halleluiah. Topa Jesu in ah leitung a vah lai-in ah mite pampaih, mite cilpih teng kaikhawm hi ei. Ahi na, mawh nei mite it in samin a mawhna maisak hi ei. Mi hoihte le mipil misiamte a siamsa, a pilsa, a hoihsa in a sam ding hong pai kei kei a, mite pampaih, mite nawlkhin, mite thusim loh, mawh nei mite a sam ding a zong ding hong pai hi. Halleluiah. Tua ahih manin kei nangawn a mawhpi mah Jesu in hong it ka lungdam hi. Tua ahih manin tunin ute naute, tua mawhna tawh hong pai khat pen, i biakinn sungah hong pai khat pen, brother pa cihtakin ah kisik kik a hong pai ahih leh Topa in a kisikna nak san lo ding hi lel lai. I mawhnate san dopin san ta leh vuk bang hong paksak, i mawhnate a maisak ding a sinten a om Pasian hi, hong ngak den hi, hong sam den hi, aw nem. Tua ahih manin ah a taktakin ci leng, kei bang ka vei mahmah in bang hiam cih leh i pawlpi sungah zu le sa tawh kidih a, Pasian a phawk lo khamtheih tawh kidih a te kem bawl zo leng, tua mahmah vei lua ing nei leng. Ka vision khat hong gen ning. Tua pen, tua teng pen kaikhawm ding in ah hoihtaka amah thakhat thu in pia kei leng ling ding, ling le si thei ahih ciang maw, ahi na, a suai lote ling hi ven maw. No hong mu ngei ding. Tua pen hoihtaka Pasian thu tawh a sen khat, sen nih, sen thum a koih ding. A sen khatna ah zu dawnsak ding. Kal khat bang. Hai, ni khat a thawl khat a dawn pen a lang bang dawnsak ding. Tua ciang khiamsak, khiamsak ding, sen nih, sen thum. A sen thumna pan a kikhelsak ding in ah, tua kikhel bek tawh koih lo ding in, tua taka kikhel khempeuh pen gospel thuatpih ding. Kithuahpih ngiat ding, tetti pangsak ding, amah le amah tha lasak ding. Mawk ai. Hih ci koih cip leng dawn kik thei ai cia maw. I nungzuisak dingin, pantah dingin ah, tetti khansak dingin ah, deihtak zang le hang pen lasate, lasa siamte, lasa danin zang ding, thugente, tetti a kikhelna gensak ding, kithuahpih in ah tonpih leng a kum lang bang kitonpih khit ciang hong kikhel suak hi e. Tua pen vei mahmah ing e, sum nei leng. Lungdam hi. Itna sisan luangin ka tatsa mite cih sa ziahziah ni le guai, i dinsa in mara. Itna sisan luangin ka tatsa mite. Music master hoih teng tawh, tua in ah ngai kawmin sa ni maw. Hello, hello. A eu lo lo, a sang lo lo, a niam lo lo khat hi le maw. Itna sisan luangin ka tatsa mite, khuamial gimna sung a ka na aw ka sa, laina bing ka kiluang, kua sawl ding ka hiam? A mangthang tate kuan pi khia ding hiam? Topa na hong sam, laina na aw tawh ka khempeuh, neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, kong piaksa hi a, khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Ahi zong la kik kei ning, na phal bang pia in. La kik kei ning, na phal bang pia in. Vanah nong ciah ciang na hawmthaw ka diam? Ciah ciang na hawmthaw ka diam? Topa nang hong sam lainatna aw tawh, nang nasem dingte tawm lua e. Mangthang sa ka kiang, itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, ka hi zo diam ci. Na tuai lai-in semin tum bang na huai ding. Na tuai lai-in semin tum bang na huai ding. Na neih lai pia in, beina hun hong tung ding. In beina hun hong tung ding. Gal le sa haksa in buaina hong lap ding. Gal le sa haksa in buaina hong lap ding. Sep theih lai semin khua hong mial ding hi. Lai semin khua hong mial ding hi. Topa nang hong sam lainatna aw tawh, nang nasem dingte tawm lua e. Mangthang sa ka kiang, itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Ahi zong la kik kei ning, na phal bang pia in. La kik kei ning, na phal bang pia in. Vanah nong ciah ciang na hawmthaw ka diam? Ciah ciang na hawmthaw ka diam? Topa nang hong sam lainatna aw tawh, nang nasem dingte tawm lua e. Mangthang sa ka kiang, itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Lungdam ei leh. Zu tawh kisai dotna khat om lai sia. Deng ka mangngilh maw? Bang hang ALC pawlpi sungah khamtheih nguihtheih lam a kisiangtho zo lo hiam? Siangtho ding a kisam mah maw? Ahih kei leh a kisam vangvang lo hi zaw hiam ci ei. Lungdam ei. Sianthona tawh kisai pen pawlpi siangtho hi, Catholic pawlpi siangtho hi. Zu za khaini a ken khamtheih a ne lo a dawn lo pen tangval siangtho, nungak siangtho, phungzi siadaw bangzah leitung a om ding hiam? Bata tute thuzui mimal bangzah om ding hiam? Mate. No, en mite in a muhna a siangtho lo teng kimu. Kei hong en leucin, ka hoihna lam hong gen leucin ka hoihna tam lo mahmah ding hi. Ka siatna zong leucin ka mawhna tampi om ding ahi ve. Aina, ka cin lohna kei i Kawlte pau le a ne chiat. Aina, kei i cin lohna hong zong leucin tampi mu ding. Ka hoihna hong leucin mu ding. Tua hi man midangte in ah RC te pen a hoih lohna bekbek zong in ah, a siatna bekbek zong in ah a hoihna mu kha lo hi zaw hi. Tua hi manin Catholic pawlpi in ah siangtho ding, siangtho lua kisa in ah Pasian a ding kipumpiak a omna Catholic siangtho pawlpi bek hi. A siangtho omna, siangtho pupi Jesu ompihna Emmanuel omna pen Catholic siangtho pi bek hi, pawlpi bek hi. Halleluiah. Mundangte siangtho ing a cih hangin ah Jesu siangtho pumpi Emmanuel om lo hi. Leitung bei dong note tagah ban kong nusia kei ding. Emmanuel, eite tawh hong omkhawm den Pasian. Muh theih mahmah in Pasian suahna le mihing suahna, suahna nam nih tawh ompih pawlpi pen Catholic siangtho pawlpi bek hi. Tua ahih manin i pawlpi in ah a siangtho dingin hong sawl hi. Tua ahih manin tuni in ah i pawlpi kicingtak lo mahmah leitung level ah kong gen ahih manin ah i Zogam sungah, i Kawlgam sungah i nunna picing nai lo ahih manin ah nek le dawn pen i zatkhelh theih, dam kham theih, guih theihte pen i tan ding hi. Zatui a i zat theih ding thupi hi. Kham theih zu ne kei unla Kha Siangtho tawh kidim zaw un. Halleluiah. Pasian deihna hi. Ahi hangin ah tua zu dawnin sa na nekna hangin ah vangam tanna hi lo hi. A nete na ne lote ko ken, a ne lote ko ken, Pasian minthanna dinga ne hi, Pasian pahtawi a ne hi, mi siangtho Paul in ci hi. Ahi na, a nete zong, ahi zongin ah i siangtho ding, ei Zogam sungah zang thei nai lo, na dawn zu in nang hong dawn kik ding. Halleluiah. Kidawn kiksak mawk zang thei nai lo hi manin mate, i zat loh ding hi. Naupang khat pen temta hiam mahmah khat, a kihel thei khat pia lecin amah le amah hong kidawt kha ding a hong kiliamsuah ding hi. Ahi na, tua ahih manin zang thei ding hi, a sen i standard i nuntakna in ah Zomite cin nai lo ahih manin i kha nuntakna in mi nai lo ahih manin i zat loh ding. Ahi na, zat loh ding hang lote. I zat loh ding hi. Tua ahih manin tua pen Pasian deihna hi. Pasian in tua bangin i nuntak, i siangtho nuntak leh Pasian hong lamsang ding hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. A kicing hia, a kisam lai hia tua dotna? Dot beh nuam i om lai le maw? Zu vai mah hi zel ei. Lai Siangtho sungah mate, ahi zongin sanggamte aw, tua Khrist a sang mite le Khrist adingin na a sem mite in ah Khrist i teel taktakna a ngah leh tua khamtheih guihtheihte tawh kipelin a pumpi uh siangtho sitsetsak ding uh hi ci. Ahi hang i Topa ten zukhamsa khawngin misa hong bawl thei mawk ahih ciang kei bang bel ka lungkim mel lo. Ai leh i thudotna pen leitung mihing i hih manin ah tua zu khat veivei hong khampa siampipa topa pen tua lai-ah khat veivei a tua ciangin amah i ata chet etsak lecin ka genna maw tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin amah i nuntak zia ngaihsun lecin inn le lo nusiah, nu le pa nusiah tuam om, khan sung khat a dam loh ni-in kuan kem ding. Ai na, i zi teng kep le i ta teng kep zong kibang lo hi ve. Ai na, a man hia? Zite kep le tate kep kibang lo. Pasalte kep le tate kep kibang lo. Ahih leh amah Pasian ading kipumpiakin bangzah haksatna tuak ding. Ai na, vom khawng manin, ci kham teng dan, vom khawng manin sum le pai lamin i om ciang, inn i tun kal ding i ngaklah pen kua kiang tung nuam hia? I nu i pa zong hi sam na ven, i zi le i tate kiang mahmah i tun ding ngaklah hi ve hang. Ai na, zi neih khawng i a nop dan a zahta a zang kha lo, ta neih a zang kha lo, Pasian ading a kipumpiakte bangzah zahta thu hi. Tua ahih man khat veivei hong khamkhelh le zong pen mihing ahih manin ah ngaihdam mawh mah i khiat theih ding thupi hi. Bang hiam cih leh Hebrew a lian 5 a neu 1 na sim lecin, tua siampite pen amau mite mawhna a maina ding bekin biakpiakna a pia hi loin, amau mawhna a mai nading nangawn, amau mawhna mahmah a mai nadingin biakpiakna a pia hi ci. Halleluiah. Amau zong mawh nei mihing mah, kha pumpi hi nai lo ahih ciang mate, haksatna tampi tak na phukha hi. Ei zi tawh ta tawh omte zong tawm khat i hehsuak le zu dawn thei lai sam hi ve hang guai. Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh, nang mit a nin, nang kong ci nai lo maw, nang mit a singluang nin lakhia lopi in ah mi mit a nin mu ken ci. Pawl dang pasa hon khat in ah zi khat bek nangawn hawm thei, nih le thum nei napi in Topate gensia nuam lailai. Pawl dang pasa ten maw. Ai na, aman zi khat bek hawm thei, nungak khat tawh tai kik lai, nih le thum nei lai napi in zi khat zong a nei lote gensia nuam lailai, Pasian ading a mate. Mamit a nin neng kimu lo mate, bangzah zahtakhuai Topate i cih pen amau zong a lunggim ni uh, a haksat ni uh mate, a dam lo ni uh, a puak van gik, tungsiah nei hi ve, tungsiah na mai mu lo ni ci khawng zong mate. Om lo ding hi, leitung ahih man haksatna a tuah ni uh ciang khat veivei a ne ciat uh omte pen thuzuite in ah theisiam a thu i ngetsak ding hi. Aina, Topa telsiam in thupha hong pia ta hen. Ei deihna, na thudotna pen man mah hi thei hi leh Pasian mite pen ahi sinsen ding hi mah hi. Ahi hangin ah Pasian in ah tua bang mite sam lo cih bang hi tua lo maw. Pasian mipa Noah in zong zu kham hi. Maw. Abraham nangawn in zong Pasian mipa hi napi in ah khialhna nei hi. Mosi nangawn zong Pasian a lungnem mahmah napi in suangpi khat vei sun, nih vei sun in ah mate, Kanaan gam galmu hi. Ai, Pasian in na teel veve hi ei guai. Aina, mihing ih manin khial thei lai hi leitung mate. Tua ahih manin ah mawhsutna Topate zong mawhsut hi. Aina, pawl dang pastorte zong mi mai-ah han kizut dan in ah mate, na siangtho mu mahmah, amah a dawn lo hi tuan lo hi. Kei tawh zong ka kithuahpih tampi om, tawm khat tua gen leng hoih sam kei maw. A nek dan siam hi bek hi, a dawn lo hi tuan lo hi. Pastor zu cih khawng om hi ei Kawlpi ah. Pastor sai cih khawng zong om hi ei. Pastorte in ah a dawn ciangin ah niangphan beel tawh koih ziau ahih ciangin ah, niangphan kisa lel san kiukiau. Aina, tampi om lel, tuate bel amah le Pasian kikal thu hi en mate. Aina, Topa zong amah i kipiakkhiatna tawh a hakhot om le amah le Pasian kikal thu hi en. Amah in ah thaurah siampi zang ahih manin a sakrament pen bangbang ahi zong ong hi maw. Thuite ei patauh dam le ei le Pasian i siangtho ding tua thupi hi maw. In ah ahi hangin hi thei hi leh mite makai khat, lamkai khat, Pasian a teel khat pen siangtho le i deih pen hi, a siangtho nadingin thu ngen ngen ni. Khat le khat thu kingetsak ni. Om lai hia le? Om kei le a ban pai nuam. Om le lah donnop. Sia, kei kong dotnop in ah, hih nunglam a lawmte khat in no RC ten zudawn cih, zudawn bel kei theihna ciang tawh ka gen bel hong let khan in, tua pa RC ten Topa na ci uh zong kei theihna ciang tawh ka gen tawh hong sang zo in, tua ciang hih a pusuak pen mawhna lian hi, a lutsuk pen mawhna om lo hi ka cih ah leh, zudawn zong tua zong bel hi man, Topa Jesu in ah bang cia tua hong genna pen, tua an a nek laitak hun ah pen khut sil lo a an nek uh pen tua an hi in, ahi hangin ah a lutsuk mawhna hi lo hi ci-in, ti tua a gen nopna hi in ah, no a lutsuk mawhna om lo na ci uh pen, tu-in ah leitung lam pan ngaihsun pak leng, tu nupa vive om khawm zihziah maw. Tua hi leh a lutsuk mawhna om lo hi leh, zi zong hih, zi kei a hi, zi tua bang, cih bang tuam om lo a, zi zong kinei khawm mang ding hi, ci-in tua dong hong dawng ahih ciang tua pen dawng kik thei keng. Amau muhna ciangah Lai Siangtho en a pawlpi a phuan ahih ciangah amau muhna ciang, amau phatan ciang a khia, tawh a khia hi ve tua. Aina, amau muhna ciangah a man pen Lai Siangtho mun khat in khat bek gen lo, deihna tampi nei a gen a, Topa Jesu in a huah pah maw. Tua ahih ciangah khutsil lo a nin, Pharisai ten khutsil lo hi ta leh a lutsuk lel pen phamawh lo. Ek a kithakhia, hih kam sung pana a pusuak in mi a ninsak ahi ve. Aina, zu hi ta leh, sa hi ta leh, a nin hi ta leh, na nek pen ek a kithakhia lel hi. Tua ahih manin ah Pasian bawlsa na khempeuh siangtho ahih manin, tua ahih leh Jesu zong pen zu ne ahih ciangin ah Khristian hi lo ding ahi ve. Aina, Jesu zong pen Pasian ta hi nawn lo ding, Jesu in zu ne ahih ciang. Aina, vantung gam tung kente Jesu zong zu ne, zu haipa kici ven. Aina, lenggah zu a kikham thei hia? Jesu in a dawn hia? Tua ahih leh Jesu zong zu ne ciang vantung gam tung lo ding hi mai lo dia. Jesu a tun kei leh i vek a i tun loh ngeingai mah kul lo dia, ei RC te zong Jesu nungzuite hi ve hang. Hi lo hiam maw taw? Jesu nungzuite, Jesu in zong zu dawn ahih ciangin ah Jesu zudawnte vantung gam tung lo ding ahih leh Jesu tung lo ding ahih teh, Jesu tawh ei mun khatah om khawm ve ni na, a zudawn lo teng Jesu tawh na kikhen ta ve Pasian tawh. Hi lo maw leh? Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute hih tawh kisai in ah tua nong dotna pen, zu tawh kisai pen, bangci ding hia, Lai Siangtho sungah a genna khutsil lo lah hi, hih a lutsuk, tua sangah a thupi zaw a lutsuk i nekna, i dawnna hangin bangmah, maw le, a gen nop dah, nekna a gen ahi maw, a nek ding. Nekna dawnna, bangsa, sakhisa, ngalsa, bawngsa, sazuksa, sakuhsa, voksa, kisai kei, zu kisai kei, a tui lenggah zu kisai kei. Nekna hang a lutsuk lel pen, ek a kitha zuna pan bangmah siatna om kei. Lungsim pana paikhia Farisaite silngo mate. Tua pen Pasian in deih lo zaw hi. Zu bang tang selsal zen. Khaini bang tang zu, khamtheih limlim hi lo. Mi mawh nang zongzong mi gen siasia. A poltham pen han kizut tawh kibang a sungah mi suguh lomtang om. Mate. Ngiang sang kua a cihte tuate a taktak a. Aina. Pualam, puatham Pasian ngen lo, Pasian in ah bang ngen ta, i lungsim tawh ngen hi. David kumpipa a kiteel dingin ah, Saul in ah, Jesse tate a ute, a tha a hoih a mel hoih in ah, sathau kumpisa a buah sang, Samuel, Samuel aw. Nang in ah a puatham nen hi, buak kei in ken a lungsim tawh ngen hi. Ci-in ah buaksak lo e, Pasian in i lungsim tawh. I lungsim sungah i hihna khempeuh Topa minthanna hisak ding a i nek i dawnna mate. I hihna khempeuh ciangtan thei a. Lungsim hoih tawh mite adingin mite itin phattuamna a semte hih ding pen thupi bek hi, tua pen Pasian deihna Kha Siangtho nasepna hi. Tuate vantung gam tung ding hi. Topa telsiam in thupha hong pia ta hen. Zu dawn sin, zu khawng tang, khaini khawng tang, tuibuk khawng dawi zan mun a pin. Teekte la zahtak lo, nu le pa la zahtak lo, monu la it lo, mate. Khatvei bang pen tua bangah a siangtho mahmah Tahan a khat. A tawpna, tua dana zu dawi hawlkhia cih dana pai in ah zu za khaini a bawmte dawi za mu in vakvak cih a mi bel gen kei ning kidong leh tua ciang dam gen nin maw. A tua pen vakvak in ah, min niangtui lim nono na pia, thusuak tawh suaikhi khawng ngah zel, singkuang sung khawng a Topan deih hi, hi kei ei cia maw taw. Hau lo nopsa lua a lim nono ne cia, a inn a ciah nuam nawn lo, a pasal tawh lumkhawm nuam nawn lo, a pasal khasia lua. Siangtho mahmah hi ven maw mi munah, mi thunget saksak nu, zu ne lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, siangtho lua, om sensan, mi thunget sak a vak kawikawi. Tua pen a pasal a tawpna a inn a ciah leh niangtui lim zong om nawn lo, a lim zong kihuan nawn lo. Ahih ciangin a paipaina nuamsa lo ahih ciangin a pasal kiang a inn zong ut nawn lo, a pasal khasia lua in a tawpna seihpiat in zu dawn in zu tawh si. Aw. Tuate Pasian deihna maw? Tuate a siangtho hia? Siangtho lo, Pasian mai-ah kihuai lua. Pianthakna man lo a paikhial kici ahi. Pasian muhna ngen taktak ning ei tu-in ah. Kei, gentehna pawl dang, kei pen pastor. Ai tel the pastor, Pasian nasem. Ken ah project a dingin ah, naupangte a ding, mucute a ding, phayasa a tinte a ding, cih khawng a tuamtuam ah, ken project a ding, naingan ciah siau dingin ah, tua pen sum ngah zihziah dingin, mizawngte a ding ci-in ah hih dingin ah, tua pen hong pai ciangin ah, mizawngte pen 10, 10 ah khat. Mate, 10 ah khat pen mizawngte pen in a kua pen ken tang ding. Ken tang kai ciangin ken pen ta inn hoih mahmah building paka lam din mawtaw hong nei leng kizakta deuhdeuh lai maw. Hawh, tua ciangin tua teng tawmtek a pa sena seh tungpong ka tam piak leh tungpong tapong seh thum sa seh khat cih khawng pia. Tua ciangin hong sit dingte hong pai leh mi teng kaikhawm ziau in tua teng niangtui vak in ah mate sum 50 tek ai kei leh 5000 tek pia ziau tua ni. Ken tampi ngah kai ciangin tua teng manzaih. Tin. A tawpna ah pen mi nong it lua ta kei pen. Ni khat ni ciangin mihing mah ka ciangin hong si ta. I siapa i pastor pa pen vantung gam tung zo hi, halleluiah ci ziahziah lawmten hun zang. Ang kei ka mawhna na kisik mah lo na si kai ciangin kei bel vantung gam tung ci tharah hell tawh dap a no. Aina. Mihingte muhna, mihingte a puatham bek ken ka cihnopna. Hua takah zu nene vak a nu thu zong mang lo vak kawikawi zu khamkham a ziat tama khat pen. Hong sih ciang. Hih pa bel vantung gam tung lo ding. Nehpih kei. Amah a sih ding lian ciang Pasian hehpihna a lamdang, Topa Jesu ziat lama, a ziat lama pa mah bangin ah nangah a kha in ah, aw, la kik thei leng maw, mual liamsa hunte la kik thei maw, Topa na ta sih ding kilawm kei, ka mawhnate hong maisak in, ka tuailai zaitha ka hun neihte Topa nang a dingin zang nuam sing, Topa ka mawhna khial lua in, ka mawhna hong maisak in, leilam nga ka khitui luangin ah a sih le pen direct a vantung gam tung. Hih pa vantung gam tung lo ding, zu khamkham pa, min zong a vui nop loh pa pen vantung gam na tungin, pa sih ka tapa pen hell sung na tung thei hi ei guai. Pasian muhna hih dan hi ei guai. Mihingte muhna tawh kibang lo. Aina, pualam sianthona sang lungsim, sunglam sianthona Topan deih hi. A telsiam ding Topan thupha pia ta hen. Tua lo kong phik khak lo om lai hia? En zong a vek a thei khin lo ca. Tel pan i ngei tua le. Ka khuak in na mi kei tua pen. Tua hong dong pan ah pen tua dan in ah, tua hi leh no RC ten a lutsung mawhna om lo na cih uh leh, tua hi leh nu le pa, tua hi leh nu le pa zong mi zi ahi zongin ah, tua nu le pa cih omkhop kideidan om nawn lo in ah mate, omkhawm mang le zong tua mi zi khawng ompih mang le cin zong tua a lutsung mawhna hi lo ci leng tua mawhna hi lo maw le hong cin, tua pen ken dawng thei nawn lo. Na hai, na hai le na tawh vut nu la suk ta yo ci le cu. Lai Siangtho sim ngei lo na hiam? Lai Siangtho en a pawlpi phuat ahi ta zong mate. Lai Siangtho sungah mi zi tawh na mawh kei in Pasian thukham om maw? Nu le pa kitang kituam nei ding, kuaman khel lo ding, Marku Lai Siangtho a lian 10na sungah mangna thu kidotna om. Tua ahih manin ah tua amau deihdan ah a lusuk cih khempeuh Topa Jesu gennopna in bang hiam cih Lai Siangtho khiatna khat zong tel kilkel lo cihna hi ve. Maw, palaipi a om cihna hi ve. Topa Jesu in ah tua nu le pa mawhna a gen hi kha kilkel lo, nekna dawnna thu a gen ahi ve. Farisaite na nek ding ciang khut sil lo a ne. Tua ciang Farisaite silngo na tang un, a lungsim pan uh a pusuak in ah siatna tampi Topa Jesu mawhna zong ngian kawisiah ahi na. Kisiangthosak mi tulai tampi tak om. Zu tang sansan zezen, khaini za tang zezen, siatna bawl mi a kitawngsak tampi om e. Pawl a kikhensaksakte tua bang mite hi. Tua ahih manin tua nu le pa mawhna limlim tua Lai Siangtho in them zong gen lo, Topa Jesu mai-ah hangsan takin tetti kong pang hi. Topa Jesu in hih a gen pen nu le pa mawhna a lusuk a gen hi lo hi. Tua banga a khiate pen a thei mahmah lo ahih manin hehpih huai in thu ngetsak huai hi. Koi pana na sin hiam cin na dong uh. Hi lo hiam mate, nu le pa mawhna tawh kisai tua a lusuk cih pen, tua a lusuk khempeuh a gen, tua nu le pa mawhna pen a tuampi kha le tua a gen kha hi lo. Nek le dawn tawh kisai mate, nek le dawn tawh kisai a na gen nuam hi. Tua ahih manin ah nu le pa mawhna pen tua bang khawng a Lai Siangtho a khiat man un ah pawlpi kaka in ah kamkhen in ah Zomite in githa khat om nak le pawlpi phuan thei a cih tua hi. Mate, amau Lai Siangtho a ut bangbang khia, Lai Siangtho na ut bangin khia ken. Hih Lai Siangtho khat a ki-at leh bang kuma kiat bang deihna a laitakin bang thu man gentehna in ah. Hih Mangmuhna Lai Siangtho bang kua at? Khatna. Johan at. Bang kuma kiat? AD 95, AD 100 ci ziau ni. Koi muna kiat? Patmos tuikulh ah. Bang hanga Johan Patmos tuikulh tung thei? Tua laitakin bang thu piang? Kua kumpi khang? Nero bayan khang. Tua ahih manin ah Khristiante ka gensa mah deihtaka bawlsiam mate. Ama sikbel sungah sathau tawh kang a sih zawh loh ciang a lungkham in ah Patmos tuikulh. Tua lai pan Topa Jesu tawh a Mangmuhna hi. Tua ciang thei leng tawm khat Lai Siangtho khiatna. Tua ahih manin ah hih pen Khristiante ketikum cin leihawm ah suakta lo a biakpiakna pia gentheih mahmah bawlsiatna laitak ahih ciangin ah liuat thusim tawh a gen hi. Tua ahih manin ah Saki a cih leh bang gen nopna hi ta, gen nopna nei. Ka neu lai-a galkapte kiho in hanggo hanggo ci ve, en la thei lo mate. Amau thusim a gen gen ahi ve, hanggo hanggo ci khawng zang ahi ve. A Lai Siangtho a mai sim le cin, Lai Siangtho khat peuhpeuh pen tu huna mite in i theih loh hang, tua lai Khristian in a khiatna tel pahpah hi ci mate. Pasian in Mangmuhna bang a thuak zote in ah nuntakna lukhu sang ding, haksatna gentheihna khempeuh Jesu min thuak zo ding ci a hanthot nopna a deihna khat bek hi ci-in ah a mai a masa na gen ahi. Tua ahih manin in ah sakhi a cih leh a khiatna bang? Thunei a cihna hi. Kisawm a gilo mahmah Rom kumpite, Nero Domitian Trajan cih banga kumpi sawmte, Khristiante, Catholicte nasa taka hong bawlsia ding a cihna hi. Lutang sagih a cih ciangin ah mual sagihte kituahna a kilam khuapi lian mahmah Rom khuapi, Rom in a gam khempeuh uk a cihna hi. Tua kumpite pen a gitloh dan pen kamkei tawh kibang ding, Mangmuhna a lian 13 a neu 1, kamkei tawh kibang ding, gilo mahmah ding ci. Kuamah a mulkim loh dan uh pen, hong Khristiante hong thah dan ding uh pen vom khe tawh kibang ci a khe. Vom in ah mi a phuai ciang bang teng hih nuam ai ta. Tuan cil gawp a maitang tektek bal keng nuam hi lo hiam mate. Phuai mang nuam hi lo hiam mate. Vom tua zah a mulkimna nei lo. Vom in ah mi a hih ciang mulkimna nei lo mate. Maivun hawk ai na. I melhoihna koi pan kilang ahi a le guai? Mai pan mate. Tua ahih manin ah vom bangin ah mulkim nei lo, tuan cil gawp ding hi. A lauhuai ding dan tua hun sung pen ka humpi tawh kibang ding hi ci uh, a kam pen humpi kam tawh kibang tua. Humpi khat pen i mai a kam kak lela hen lang, hong hawk lela lang nek sawm le lei bang ling dang lang liang hi ven maw, lau lua i ciang a. Ai na, humpi hawk khong za ngei, a za ngei zong om ding, a za ngei lo zong om ding, lauhuai mahmah. Kihta duai lo, lauhuai mah, a sia mahmah kumpite a cihna. Kha a cih leh Pasian mun khempeuh ah om a cihna. Pengkul a cih leh Pasian vangliatna cih bangah a khiatna om in ah, hihte peuhmah pawl dangten khat zong thei loin Lai Siangtho simsuk in ah, tua tawh khia i ciang a paikhial mang ahi ve. Ai na, paikhial bang. Um peuh le pawl kisam kei, um peuh leng vantung gam kitung thei. Lai Siangtho sungah pawlpi kisam kei, um peuh leng a cih koi Lai Siangtho sungah mu nai vuan no? Bang hangah um thei no? Topa Jesu in ah bang ci ai ta? Mi siangtho Paul in bang ci ai ta? Jesu in pawlpi khat bek phut, tua pen a pumpi lutang khat bek gen khin. Tua pawlpi pen Jesu pumpi ci sawltak Paul uh in a kikhel khit ciang teti khan. Tua ahih man tua pawlpi sungah pum khat suak ding, upna khat, baptisma khat, Siangtho khat, Pasian khat, Efesa khan lian 4 a neu 4 pan 5 lametna khat bek a nei. Ahi hang tua thu um thei lo. Pawl in gupna hong pia kei, pawl thupi kei. Koi Lai Siangtho sungah om? A om lopi bang hanga um mate. Ai na. Tua ahih manin ah pawl na kikhen kei un, pum khat na hihna na kipsak un. Korintu masa a lian 10 a neu 1-na. Korintu masa a lian 1 a neu 10-na sungah mu hi a. Pawl kikhen ding phal lo. Ai na. Tua ahih manin ah pawl dangten Lai Siangtho pen a ut banga khia ahih manin ah lamkhial mang hi. Mittaw le mittaw lam kihilh le ken hawm a, tua pen Kha Siangtho in thu ngensak ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen, a telsiam ding.